Já fiquei mesmo convencido Armado andar Ora viva pessoal, mo ki nhor sta? Tudo bom? Nu ta kumisa programa di oji ku un notísia sabi. É ta ben di parti da talentosa Jennifer Dias. Jennifer Dias alegra fãs ku boa nova di si gravidez. Exatamente, es talentosa sa ta spera un bebé. Y na un vídeo ben divertidu é faze es anúnsiu y na diskrison é poi, Mesmo em tempo difíceis, sempre há algo de positivo. Ai ai, será ki es bebé é presente di quarentena? Hã? Agó, kal di nhos ki sta paradu la ki sa ki tanbê sa ta spera bebé efeitu di quarentena, es star dentu di kaza? Hã? Bon, 2021 nu ta sabe rezultadu. É, pois é, depois de quarentena. Bom pessoal, nhos sabe, nhos é bem-vindo a Novidade Kriolu. Ami um filósofo no, um pensador oh no Ami arquiteto hip hop terra ma ka sei surifar Ami é um gênio oh no, 20 cent oh no Ami é futuro hip hop terra ka sa conta mentira. Pa bo ki é fã di morna N tene un novidadi pa bo Amá sen midi é novu tema di Cremilda Medina Es múzika ta faze partis di si novu álbum ki ta sai na prósimu anu, la pros meados di abril, ok? Nhos txeka. Bem, ka bo ten med, ben vivê Ka bo ten med, ben amá Nes mund, nos tud ten d'sofrê. DJK ta traze-nu novu tema Ke da nomi di Nada Ka Sta Muda. Tene ferro, amizadi sa so farsa poku ke verdaderu Si bo é real, nton ta mante verdaderu Munti ta dizeja mal, ma ten forsa di un guerreru Se nigga no dja ta kai, ke ta sigi nha interu N ka ta vivi di padas, ka ta soba kes ke interu. Maruka Gato djunta ku Miguel Mars pa traze tema Dexa-m Faze. Es tributu pa rap kriolu. Nhos txeka. Dexa faze rap, rap, mi ka faze rap, rap, dexa faze rap. Dexa-m faze rap, rap, mi ka faze rap, rap, dexa-m faze rap. Gosi nu ta da un saltu ti Stadus Unidus di Amérika pa nu traze LP ku tema Gosta di Hum. Hum. Nhos txeka. Uga Uga Hit é novu tema di Migas Corrente 9. Videoclip dja sa ta sirkula na YouTube y sa ta ser ben aseite pa amantis des género di múzika. Nhos txeka. É mutu inpurtanti N kre anda ku xis di tiranti Game txoma-s di xuxanti N sta na drill n ka ten tenpu pa funky Sta moda makaku n sta riba ses tronu N ta grita uga uga. Bom pessoal, novidadi kriolu por oji é tudu, N ta spera ma nhos gosta y na komentariu nhos felisita Jennifer Dia pa bebé ke sa ta spera y ki pa anu nu konxe es rostu ka y ki ser felis. One love.